kõige kõrgem mees lauas. Valder näitab sülesse Wiggins ja no Wiggins peaks seal tulevalt panema ja ei jäta. Ja ei kuhu ja seda jäta märka. Viies treen, Majao. Sest kui rünnakul mängida. Jaa, Wiggins paneb võimsa kulbi praegu. Ründe laua, Martin jälle teeb teravust. Hästi poeb läbi sealt, aga Wiggins suurepärane ja Sakkeril edasi. Sakkeri taa visata. Ja Wiggins tõstatada. Uuvel rünnakul Wiggins. Korvi alt parema käega pool, haak. Kaasaja alla Wigginsile. Kas Wiggins sealt tamme vastu ei saa kohe ära. Tema oli tegelikult hetkeks, et sööta. Tulnud Rapla ridadesse teise veerandaja alguses platsile. Ja siin Murphy viskab ennast lihtsalt. Uuvel palliga. Wigginsile uuesti. Ja astub Valeikast mööda pikkade sammudega. Trešijad saaturdele. Lebovitskis. No šeit ka on Wiggins sablot. Ulatu ja Kaldre leiab Ojamäe. Ojamäe veel Wigginsi ja Wiggins. Wigginsile ja 2+1. Samas nagu me rääkisime, et seal Tucker on hea blokimees. Hästi ai loo mängitud. Tegelikult selles seerias Martinit ei leita, et siis võib Rapla põhimõtteliselt koju minna, et noh, Martin on ikkagi terve hooaeg neil olnud ja Wiggins kui jutub. Tuli Rapla ja Riera jaoks väga heal hetkel see televisiooni timeout, kuna maala vastu ilmselt nüüd joonised paika saadi panna ja korvi alt. Pärnu poole pealt peal on Paasoja, Ojamäe. Wiggins seal jõuliselt küsib Kirvese vastu ja Kirves seal keerutab ära Wiggins. Kaldre hüppab välja. Ja ilusti mängiti nüüd. Rapla uuesti rünnakule tulla. 77 vahe. Vaatame, mis siit Rapla välja joonistab. Wiggins teeb korralikult endale seal ruumi. Baudic siis pelataja kvaltats. Veelame ära. Pateitsuoties, protams, pateitsuoties peedinjas, viini tieši. Ta väga tihti ei näe ja Haller ise ka naerab, et kuidas sel nüüd lasti juhtuda, aga eks kui sulle vise on nii ohtlik, et peab. Barnis hästi lauas ja nüüd Wiggins. Tucker kas veel ei võta sealt praegu viset. Ja sööd nüüd. Ja hästi on Rapla ikkagi. On vähemalt rünnakul päris tubli. Tõuseb ka 10 punkti peale, lisaks 7 lauda, aga ka 3 palli kaotust, vaid ühe sööb. Lebovitski nooduam, kõik osies Pakreisova Pusevinč, liidz Gruozam on Wiggins. Lieknedom Adams uzlaic, Lieknedom Adams nobu tei medien otrā galārī. Danil Smirnov siis endiselt veel oma võimalust ootab. Wiggins 2. Seal kitsingu pikali ja ma ütleks, et Paasoja. Hea Wiggins. Ja taas Rapla otsib korvi all oma kaksiktorne Tuckerit ja Wigginsit. Aga senise kõige paremini ei ole toitnud. Oi, kui hea sööd sealt. Valder tuleb kattete pealt. Ja tundub, et midagi maala moodi oli püsti pannud. Läti ülikool kaitses. Ja Wiggins. Kaldre, teravust ja sööd Wigginsile. Wiggins läheb jõuliselt üles ja 2. Tänases kohtumises esmakordselt juhtima. Kaldre ja sööd seal põrkest Wigginsile ja 2+1. Hakkab siis 4 veaga. See ka ära veel. Aga Wiggins, just 3. Kaldre leiab korvialt Wigginsi. No siis ikkagi väga kerget kukku. Ja hetkel viskas nii peale, et palli ei korraks rõngale mõtlema ja sealt juba oli see Wiggins, kes palli. Wiggins, Martin tuleb üles. Ruubel alla Wigginsile ja Wiggins Kirvese vastu 2+1. Kusmasti väga korda. Pani kõik juuliikmed sinna pükkännenile selles olukorras vastu ja nüüd Wiggins teised poolt ja 2+1.
1-1 ja kindlasti mitte. Saadates ka Tarva kolmapäevast mängu kodus Pärnuga, ei saa olema mitte midagi. Aga sealt üleval. Valdre läheb läbi ja raske ise vasaku käega, aga Wiggins lauas ja läheb panema üleval. Vanaks Järveläineni vastu, vise väga lühike, Wiggins hästi ründe lauas ja nüüd pükänne magab. Nüüd veel punkte tuleks. Palli Raplale tagasi, Tucker sööt Wigginsile, hästi mängitud. Sven Valdre söödu pealt kolmesele, lähedal oli Wiggins ründe lauas. Võimsalt tegutseb ja vasakuga tõhkus. See mees, kes saab loolet ründe toob. Palli kirjalt üle ja Wiggins üle ja Wiggins pareb kaks väl palliga. Kaasaja Wiggins üle. Devinju.